Jess Virasamy, ou ti kandida a la parsiel a Belle Rose Quatre Bornes. La ou fek anonse ki ou pe deziste. Ki'nn amenn ou a sa desizion la? E bon, e mwa, ofet, mwa enn artis ki tre koni a Moris e osi a lexteryer. Mo ti desid pou poz mo kandidatir pou nimero 18. Dabor, sete antan ki sitwayin Moris, parski zordi ena enn demision de la sosiete sivil par rapor a seki pe pase dan pei. Me pourtan, nou ena boukou bann problem de sosiete. Nou ena problem o nivo lazenes. Nou ena, zordi, mo panse ki mo kandidatir li ti pou inportan parski se sirtou pou partisip dan le deba. Se sirtou partisip dan le deba. A se moman, pou mwa, lapolitik, li enn zafer, li tre prop, me malerezman, nou ena bann politisien ki, zordi, inn detourn le vre sans de lapolitik. E pou mwa, li tre inportan, pou mwa, li tre inportan ki zordi, mo'nn trouv bann valer dan lekel mo krwar, bann valer dan lekel mo krwar, e se kwa lapolitik? Lapolitik, li pa enn zafer malsin kouma sertin dimoun anvi fer nou krwar. E lapolitik, pou mwa, enn bon politisien, to bizin ena trwa kalite. Savedir to bizin dan le sosial, to bizin kiltive, e anplis de sa, tre inportan, to bizin enn dimoun tre spiritiel. E enn moman, mo'nn deside, mo dir, si mo resi trouv sa trwa kalite la dan enn de bann kandida potansiel, a se moman la, mwa, mo pe deziste an so faver. Bon, mo'nn get tou kandida ki ziska ler inn propoz zot, ek dan Met Bakori, Kaviraj Bakori, mo'nn trouv sa trwa kalite la. E parski mo'nn konn lom, se nou legal advisor avek Met Rama Valayden, o nivo bann artis. Me zordi, ofisielman, nou'nn fer enn konferans de pres pou anons zisteman mo dezisteman, ek apartir yer, nou'nn koumans nou travay lor terin, ek sa pou ale ziska le 17 desam. Met Bakori, ou kandida o nimero 18, alor, enn premie dezisteman ki mwa mo pe konte la, se an faver. Kouma ou akeyir sa? E toudabor, mo remersie mo kamarad Joyce Virasamy, ki tre koni parmi lemond dezartis, ki'nn vinn soutenir mo kandidatir, le kandida d'En Marche Maurice, Parti du Peuple, o nimero 18. Li bon nou kone, En Marche Maurice, li pe inkarn lavenir e lasolision. Setadir, nou pa la pou kritik bann parti dit du passé, ni mem pou get bann problem, me nou la pou trouv bann solision. Li bon nou kone, kouma mo kamarad Joyce inn dir li, nou la, nou ena enn program etofe pou nimero 18 e pou lepei, e nou pe demann lelektora nimero 18 fer nou konfians. Mo parkour profesionel, li bonde dan sa sans la, kot le nonb de personn e le nonb de ka zis ki mo'nn lager diran mo karyer ki etal pa mwin de 10 an. E mo pe vinn azordi met mo konpetans, met mo savoir-faire à la disposition du pays e pa oubliye nou sel kandida ki pe vinn dir ki zame mo pou tous mo lapey an ka mo pe eli antan ki depite. Nou pou fer sa la, nou pou pran sa lapey la pou bann personn demini, pou bann personn dan le bezwin e pou bann koz ki nou dir zis e pou ki nimero 18 vinn enn plas bon viv. E de par sa, nou pe swete ki sa eleksion nimero 18 la vinn enn tranplin pou En Marche Maurice, le Parti du Peuple, kot nou pou align 62 kandida ki nou pou inkarn lavenir e lasolision pou lil Moris. En Marche Maurice, li resanble enpe, on va dire, mouvman Macron, les Républicains. E vi ki, efektivman, En Marche Maurice, le Parti du Peuple, se enn parti ki'nn inspir li de lazenes d'Emmanuel Macron, le travay ki li'nn fer ziska le 7 me 2017 an Frans, mem o Kanada, nou ena Misie Trudeau, mem an Ostrali e Lagres, kot ena bann zenn ki pe emerze, mo panse il est temps ki a Moris, pou kot nou mem, nou pe trouve seki nou pe trouve. Nou la pou inkarn ladiferans, lasolision e lavenir. Joyce pou campaign manager laba, non? E Joyce ena enn parti tre prenant, nou kot a kot, e sirtou nou pe travay pou enn program ki nou ena pou le, kouma nou dir, pou le betterment de tou nimero 18. Se enn nouvel dinamik sa, setadir se enn nouvel dinamik pou... Se enn nouvo dinamik, se enn nouvo souf pou lepei e se lespwar e lasolision pou lavenir. Mersi.